ANDC ho autoridade lokál lansa fatuk dahuluk ba uma kbiit-laek iha suku Namolesu, postu administrativu Lekidoe. Hafoin lansamentu fatuk dahuluk ba konstrusaun uma kbiit-laek iha suku Namolesu, postu administrativu Lekidoe, sesta-feira ne'e, reprezentante administradór postu Lekidoe, Domingos Verdial, hateten programa konstrusaun uma kbiit-laek planu prioridade oitavu governu hodi hasai povu husi kiak no mukit. Tanba ne'e husu parte hotu atu kontribui no servisu hamutuk hodi garantia susesu programa ne'e iha futuru. Em princípio, ita agradese ba oitavu governu, tanba hahú husi ninia mandatu, nia iha planu feitu tiha ona. Katak ita-nia komunidade hotu-hotu tenke moris ho dignu. Programa ida mak liuhusi programa UKL. Atu haree mós ita-nia inan sira, ita-nia sidadaun sira ne'ebé mak moris hanesan kbiit-laek. Entaun tau prioridade maka'as ba sira para atu nune'e sira-nia moris ne'e bele hanesan mós ho sidadaun. Benefisiáriu Isabel Soares no Manuel Nunes sente kontente ho programa uma kbiit-laek ne'ebé governu harii ba komunidade kbiit-laek sira. Tinan 15 ha'u triste tanba hela uma an. Agora tinan ida-ne'e ne'e kontente tanba hetan uma di'ak ne'e kontente. Servisu halo toos. Maibé ami-nia kbiit ne'e la to'o atu halo uma di'ak ida ba ami. Maibé ami hein hela, mas to'o ami haksolok tebes ho grasa Maromak nian, maka oitavu governu iha planu ida bele ajuda ami liuhusi kbiit-laek ne'ebé ami kontente. Xefe suku Namolesu, Celestino Coli Alves, husu ba ekipa PNDS atu nafatin fó asisténsia téknika nune'e bele garantia programa ne'e. Rekomendasaun ba iha ekipa PNDS postu, nafatin ami husu tékniku sira bele apoiu nafatin ita-nia traballadór sira, tanba sira la'ós ema ne'ebé maka eskola kona-ba enjeñeiru, sira uza de'it sira-nia skill ne'ebé maka baibain iha hela, sira-nia kakutak mak sira halo hela uma sira ne'ebé maka ita konsidera sira hanesan barain. Entaun, teknikamente ne'ebé mak sira iha, liuliu ba iha dezeñu sira, ha'u hanoin, tékniku husi PNDS tenke akompaña sira ho di'ak atu nune'e ita labele falla iha implementasaun sira. Enkuantu konstrusaun uma kbiit-laek ho tipu rua hanesan uma ida ho kuartu rua sei gasta orsamentu rihun 14 no kuartu tolu sei gasta orsamentu rihun 17 dolar amerikanu, tanba ne'e munisípiu Aileu sei konstrui uma UKL hamutuk 99. Husi Lekidoe, munisípiu Aileu, Tomé Fernandes, RTTL.